Hiăp Adai mă mơ̆ng hră ơi Yôhan čih, črăn 6, glông 1 truh pơ 15. Laih anŭn Yêsu nao pơ dih ia Galilê, lĕ mơ̆n ia Tibêrê. Hmâo lu khul ƀing ană plơi pla tui Ñu, yua kơ gơñu ƀuh laih dŭm tơlơi pơƀuh Ñu ngă laih ƀơi ƀing duăm ruă. Yêsu đĭ čư̆ hăng ding dŏ ƀơi anŭn tŏm ƀing čuă tui Ñu. Hrơi Paskha, hrơi hơduah yôm prŏng ƀing Yuđê pô jĕ laih. Angak đĭ mơta, Yêsu ƀuh sa khul lu lin rai pơ Ñu. Anŭn Ñu laĭ kơ Philip: Pơpă ta dưi blơi ƀañ tơpŭng brơi kơ ƀing anai ƀơ̆ng? Ñu laĭ anŭn kiăng kơ lông Philip, yua kơ Ñu thâo laih hơgĕt Ñu či ngă. Philip laĭ glaĭ kơ Yêsu: 200 prăk ƀañ tơpŭng ƀu djŏp lơi đah mơ̆ rĭm čô hmâo đơ sĕt. Sa čô čuă tui pơkŏn, Andrê, ayŏng Simôn Pơtâo, laĭ kơ Yêsu: Ƀơi anai hmâo sa čô čơđai hmâo rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan, samơ̆ hơgĕt dŭm anŭn kơ mơnuih lu lin tui anŭn? Yêsu laĭ: Brơi bĕ ƀing mơnuih ding dŏ. Ƀơi anŭn hmâo lu rơ̆k, arăng ding dŏ ƀiă truh 5000 čô. Anŭn Yêsu mă ƀañ tơpŭng hăng laih bơni, Ñu pơpha kơ pô ding dŏ. Hăng akan tui anŭn mơ̆n, rĭm čô đơ kiăng. Lơm gơñu trơi laih, Yêsu laĭ kơ ƀing čuă tui: Pơƀut bĕ dŭm ƀru djah rơbeh kiăng kơ huăi rơngiă hơgĕt hơgĕt ôh. Gơñu pơƀut hăng pơbă 12 boh ƀru djah rơbeh mơ̆ng rơma boh ƀañ tơpŭng arăng ƀơ̆ng laih. Laih lăng bruă pơƀuh Yêsu Khua ngă, arăng laĭ: Sĭt biă anai Pô ba Hiăp Adai, Pô amra rai ƀơi lŏn tơnah. Yêsu thâo krăn kơ ñu rai mă Ñu kiăng kơ ngă pơtao, Ñu đuaĭ mơ̆ng pơ čư̆ hơjăn Ñu.